Madre mía, yo nunca en mi vida había visto un enjambre de perico. Un enjambre de perico, no de que relajo, ¿no? Desde ahí hasta allá, full de perico. Increíble. Londres tarde noche. Un lugar campo full de perico. Llegando la noche ya. Sí, se ve un clima tranquilo, todo el mundo trancado en su casa porque hoy es domingo para salir a trabajar mañana lunes. Esos son los países desarrollados. Todo el mundo está en su casa tranquilo, descansando para ir a laborar el lunes, perdón. Londres, tarde noche, 7 de la noche, 7:30. Así es la hora.